俄乌战争还未收煞，美国和北约正在讨论战后要安怎确保乌克兰的安全。不过，即阵有一只若像是罗西亚无人机载落波兰抓爆炸，这波兰的国防部长就批评罗西亚是挑工咧甲北约起无空。关键伫反美残4个月境界20透早，波兰罗布林省往乌克兰边境的奥西尼村发生爆炸，这个飞行物体坠落伫反美残，现场烧出直径8至10公尺的草莓大混液。Siedzi pan grzecznie, robi pan coś tam na tym komputerze, żona prawie zaśpi, a tu bum, nie? Takie, że jeszcze się do domu się. Gdyby nie miał, być może, gdyby nie miał pozamykanych otwartych szyb, to być może składałbym teraz słowo, a nic wam jest. 波兰警方指出，因伫现场发现烧害的金属架、塑胶碎片，检方进一步确认，这是一只军用无人机，搭载少量炸药，真可能是自飞行游击机。Ujawnione części drona wskazują na użycie materiałów wybuchowych. Nie jesteśmy wskazać, jakie natomiast materiały, jakie to były materiały wybuchowe, ich ilości i składu tych materiałów, natomiast istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że doszło do wybuchu. 波兰国防部长伫华沙召开记者会，批评罗西亚搁一摆发动野事。伊强调，罗方过去伫摩尔多瓦、罗马尼亚、立陶宛等多国的无人机事件中，毋捌承认责任。即马搁较伫北约边境制造混合战压力。Mamy do czynienia w momencie, kiedy jest nadzieja na to, że ta wojna, którą wypowiedziała Rosja, wojna przeciwko państwu ukraińskiemu, ale także wojna zagrażająca bezpieczeństwo państw NATO, ma szansę się zakończyć. Rosja po raz kolejny prowokuje. 美国甲北约军事首长同一时间也当透过视讯会议讨论乌克兰的安全保障。北约盟军最高指挥官向美国简报美国总统川普甲罗西亚总统普京伫阿拉斯加会面的内容。美国参谋首长联席会议主席凯文也同齐出席。川普想要赶紧结束战争，也过几乎甲西方盟友烦恼，美国可能会迫使乌克兰接受对罗西亚有利的条件。即马罗西无人机坠落伫波兰东部，互战火乌影进一步逼近北约边境。北约安怎伫和平谈判甲安全威胁之间取得平衡，会正做欧洲局势关键。公司新闻，戴慧婷编译。